Pe anak gadis palasek nomor 1. Indak bau tak jale umak lah tua. Hah, Wisnar, di mak kau biak. Apa, Ma? Wisnar, di malah paja kau dape anak indak tahu de untuang, utak-utak labi. Palasek Wisnarti. Ya, Ma. Masalah sih dah. Main HP mikir jo kau. Kau lawan lo laki juga macam tu Alisma. Lah. Ilalah iko karajo kau sini umak mai mau dari sini ada. Ilalah puyu muncul. Main HP karajo. Tapi kau nak tahu kau. Ilalah. Masak nasi. Kau jangan boleh. Menangis kau. Calik Yang main apa? Calik lagi orang. Calik orang. Buat apa dalam